As an artist, I think it's important to remember that originality is really crucial. Like, I think our aesthetic over the past, let's say, decade is watered down in terms of progressing the game. And I think we're at a point right now where we're kind of applauding something for being popular, as opposed to, you know, finding that thing that takes art to the next level. We will, we will rock you. Sing it out. We will, we will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face. Kembali kejayaan itu kami rindu di masa itu. Sejarah berbicara tentang